morning everyone and welcome to my another vlog. Tini kwbangma salni pore norokni bagwi kwtal video kaisa tubui phaikha. Aswk sal video khaimayani bagwi nakardi, tamni hwnkhe ani jora rok kwrwi wng tongma bagwi kwbangma video shoot khaijak tongo, phiyaba edit khainani jora maya. Hwnkhe tini hwnkhe kisa sa somoi mama bisingtwi edit khai kwrwkha. Tabuk phungni 5ta, 5:30 tamwi tongo. Kisa sa himnani hinwi okhormani phungo lama digio tabuk sal se paiya kho, sal paiya andar wng tongo, hwnkha hwnkhe kisa himna hin thalaimani. Iko sal kisa sa se nuhur tongkho kwchak, hwnkhe him tongo tabuk. Tei norok o channel no subscribe khlai ridi khaiya kho hwnkhe teibo kwtal kwtal vlogs tei video rok nugwi manai. Tei Facebook page tei nai tongkhe page no follow khainani ta pokdi. Eko obo hwnkhe morning school, o school phan se khulukya kho. Hwnkhe chwng dati no phaikha phung aisiri himwi thang tongo, eko main road gana o sokpai thakha tabuk khe himang himang. Main road kisa tei thakha gari rok se khungsa phano kwrwi kho dati wngma bagwi. Tei somoi belai khe sal naithogo. Rangchak muikhumu se bwle ang khe kholchi mani hai rakmani, tabuk kumu tei kaisa kholwi mankha rago aswk kai. Kholchi manliya, tamsa rakha mano se ma kholwi sio. Himna thangma se muikhum manikha, hwnkhe eko oro swkang rok per khna bui kholtangkha, hwnkhe chwng tei ordek tongma kisa sama mukha. Tei nogo phai muya bai andro khai chanai tei sejna kisa tongo hi muya kongtham kongbrwi no. Bosoni muya tini bai waitham chakha, hwnkhe tini khe muikhumu bai chanai first time. Mo hwnkha hwnkhe phungo himna thangphuru muikhumu ma mumani pura kaham kaham wngjak, mo muya bo tini phungo no phaio. Hwnkhe yango bai sejna sai tongo, sejna sapulwi andro khlainai. Hwnkhe kisa sa video clip khaina haka aphuru. Hwnkhe tabuk ang bo sainai, bono help khainai. Hwnkhe norok o vlog no se sak nai tongdi. Tei chajak kha hwnkhe like khaidi. Emo muikhumu pura kwlwi kwlwi kaham wng tongo, kuphur khai. Muya bo, muya ang belai khe thokjago tei muikhumu bai hwnkhe teibo aram nango. Tabuk khe muisong bai khe phunuknai, muisong bai khe ahi, muisong marok ang aswk video khailiya, tabuk khe mai chanai. Thoksukha muikhumu awandro yang bo phungo hwnkhe teibo. Muya ang bokong belai thokjago, khai chagana chabai nokno teisa phunukgana. Tabuk wngkha hwnkhe eko ang bai song aro thanai tongo, ready marok phunukliya tamni hwnkhe somoi kwrwi, o thana hinwi okorwi phaikha. Tabuk khe gari naisingwi, gari naisingya mane gari kajakno, gari kawi, buphuru gari thana naising tongo, sele sukha, hwnkhe gari cholikhe phunuknai. Taka lama sokpaikha, omo lama agi khe hamya tongmani, taka main road pura kotorma wngkha, lama kwtal swlammani naithok wngwi. Nai norokno ang sogwi khe teisa phunuk sinai. Lama ordek o phai se watwi wai tong sio. Hwnkhe eko watwi aswk bangya, haiphano kisa kisa wai tongo. Tabuk lama ordek o borok khe bwthagwi ma tongkha, tamni hwnkhe watwi wasukha, buphang nokbar basing phaikha, gari wngwi bwthak tongkha. Yang khe sal se pai tongo, watwi wama wama satung bo tungwi tongo, watwi bo wai tongo. Ani yang khe satung tung tongo, tei singkhe watwi wa tongkha satung tongo, watwi rok bo mar no. Rok bangwi watwi bangmang bangmang bwthangmang bwthangmang nogo sopaima hor wng thangkha. Hinkhe ang khe tinini vlog mwswk jora twino wngnai. Naithokjak hwnkhe like, share, comment khaidi tei channel no subscribe khlai hwnkhe khlaina ta pokdi tei bell icon click khaidi. Okay, tata, goodbye and good night.